Ce soir-là, Mila marcha seule jusqu'au vieux hangar au fond de la propriété, transformé en box de fortune. Orion était là, couché la tête basse. Elle s'approcha doucement, sa voix tremblante mais sincère. « Salut mon grand. Je sais que tu ne me connais pas. Mais maintenant, on est une famille. Je te le promets, je ne te laisserai pas tomber. » Le cheval releva la tête. Leur regard se croisa, profond et fragile. Mila tendit la main. « Peu importe le temps, peu importe la douleur, je resterai. » Orion ne recula pas. Il ne bougea pas non plus. Mais ce silence valait tous les maux du monde. Les jours suivants furent d'une intensité que Mila n'aurait jamais pu imaginer. Elle se levait à l'aube, bien avant le chant du coq, pour nettoyer le box improvisé, vérifier les pansements d'Orion et lui parler longuement. Il ne bougeait presque pas. Sa jambe arrière était toujours raide, sa respiration parfois saccadée. Mais il l'écoutait. Elle en était sûre. « Je sais que tu ne crois plus en rien. Tu dois penser que les humains ne servent qu'à blesser. Mais moi, je veux réparer. Je te le promets, murmura-t-elle chaque matin. Elle lui racontait tout, ses rêves de concours équestres, les souvenirs de son père avant qu'il ne parte sans prévenir. Les larmes coulaient parfois, et Orion détournait la tête, comme gêné par cette humanité à nu. Mais ce fut un soir pluvieux que tout changea. Il était presque 20 heures. Mila, trempée, était venue lui apporter du foin trempé et un seau d'eau propre. Elle parlait doucement, accroupie près de lui, quand elle sentit quelque chose. Un souffle chaud, tout près de son oreille. Elle tourna lentement la tête. Orion avait approché son museau, si près qu'elle pouvait sentir son haleine. Il la regardait, non plus avec peur, mais avec une étrange douceur. Elle tendit la main. « Tu veux me dire quelque chose, hein? C'est ça ?» Le cheval ne broncha pas, et dans un geste si lent qu'il semblait irréel, il posa sa tête contre l'épaule de la jeune fille. Mila fondit en larmes. Ce n'était qu'un contact, un simple appui. Mais pour elle, c'était une victoire immense.